6 September o kumarga to khoroksa Tiprasa bwrwi kwbangma kubuni dofani borokrok bai bujaka boni umor hingka kei bisi noichi hingke amo tomoni bagui bujangma klaikha somoni dus tamo hamale chini bharato kaisa raida tongo bwrwirok no langka no buimiya hingke o jaga o khe dolma dolcha kaise bulalai tonglaio hingke o video nungmani naimethang bedek bo nugu o video viral lo haipano borok gun phanche khaya tamni bagui amo wansugui naike belai khe wanama singsa jeng koktomani bisingtui saimangka borok kisa samung nangui bairao thangmani amoni kifil tongmani jorao kaisa gari bai overtake khailei kok banglai tonglaimani afru khoroksa borok phaiyi bongni video khai tongfu hingke ba video khaine bai kok salaike pu nang ani permission chara nang tamni bagui video record khlai hinai hingke a video khaine bai bo kok bangai tongma nukha kai gana gini ni borok tongnai bujia sujia phaiyi langkano bulai tonglaika pu dolman dolsa hingke bin dol khoroksa tongo sung video bo nugo bo protect khlai tongo haifano bo bujaka hingke kok ngege haise tamoni bagui bujangna nang Tiprasa hwnoi de bujak Tiprasa mokang hwnoi de bujangna nangmo hingke Facebook YouTube roko kisa khwnamani obrini tomong saya hwnoi khwnao hingke kok ngege haise jeng jesakapano khnaoi bo jesapano ngai tongrang thu bo tobo Tiprasa hwnoi no bujago jeng amoni bagui no support khaina nangnai bono tani himble tini bo hai khaijaka khwnanang bo hai khaijak mano sal kathang borok ansuk burung sayam dike bujak tongo hingga ke horogo hingga tam khaijang no jeng kwbang bodol khe kuno kaisa sik justice sanbo mada mano lama se sak nangya khok nangya haike malmata suipun togrok no butui ke bu hingke wansugui naidi tabu bo khasia hingga ke chini jaga gorikha jeng tei bolongo kharna pano chini jaga gorikha agini hai bolongo kharnani joraya tabuk bo jesapano tongra thung tobo sung boro tabuk support khaitai tani himble tai oino borok bo haike khaijagui manu tai borok bo nung Tiprasa hwnoi wansugui se bo adikai khaijago tai norokni wansungma butui kisa comment khlai sadi amsungni tini video hambai।